Hello, my dear viewers. Once again, welcome back to my YouTube channel. Ami khan logote aji ani bole la topic to ase low BP. High BP kinaka risky ase, etu nishina low BP, blood pressure tu bi bishi risky ase. Moikhan ketia ideal blood pressure koi 120 by 80 tu normal blood pressure ase, etu sob manu para jani kena ase. Aro ketia moikhan la pressure tu 90 by 60 below giribo, etu ke moikhan low BP na, low blood pressure or hypotension enaka bi koi. To ketia moikhan etu blood circulation moikhan la body te moikhan etu main organs khan, heart, brain, dimag khan te bhal para oxygen na punchi, blood circulation ketia poor hoi, etu para moikhan low pressure to olai de na. Apuni ketia low BP thakibo, apuni first of all dizziness ahibo. Chakar aha tu hi nohoi na, apuni faint, ketiaba tu giri jabo na. La suku tu bi ketiaba tu blurred vision hoi jabo. Dikhi ase hoile bi clearly na dikhe na, blurry hoi jabo aro bishi fatigue, bishi komjor hobo na, bishi tired hoi jabo. What are the causes na, moikhan la low pressure hoi dia tu koile, first of all, dehydration. Dehydration tu most important ase na. Ketia gao te moikhan la body te hygiene para lagia nishina, khao para lagia nishina, pani, body fluids khan komti hoi, etu time te bi apuni low BP hobole chance ase. For example, apuni bimar hoi na, diarrhea, dysentery, ulti kura khan te bi apuni etu enaka hoile tu dehydrate kuri ase. Aro etu nohoi na prolonged medication na, dawai lamba lamba khai kena aha khan dawai para bi etu apuni dawai bishi kara kha para bi apuni ke low BP hoi dibo. Like diabetic mellitus khan, diabetes thaka patient khan, thyroid problem thaka khan, dawai lamba lamba kha khan enaka bi hobo pare. Or kunuba tu psychiatric treatment loi thakibo pare, antidepressant khan bi khai thakibo pare. Pregnancy time te bi ena BP namai dibo pare na, etu bi ekta ase. To enaka medication, prolonged medication, aro etu hi nohoi na kunuba tu high BP ase, apuni la pressure bishi high ase koina doctor para bi prescribe kuri na dawai khai thakibo hoile bi, apuni regular checkup khan nokuri dawai tu khai ase, khai ase na, high BP howa para low BP hoi kena thakibo pare hoile bi apuni regular checkup nokuri kena apuni najani kena thakibo na, BP tu drop kurina thaka. To etu nishina apuni bishi pressure la dawai bi over khaile bi etu BP tu bishi drop kuri dibo pare. To etu khan nishina medication enaka di para bi apuni low BP tu olai de. Aro etu nohoi na nutritional deficiency, apuni thik thak kha loa regularly, bhal para apuni appetite nai, bhal para nakhai nohoile bi deficiency na nutrients kunuba tu apuni khao te khabole lage hoile bi apuni nakhai, enaka thakishe koile bi apuni la BP bi drop kuri dibo na. Aro next tu ase anemia na, blood loss. Moikhan la ketia hemoglobin tu komti hoi jabo, etu time te bi low pressure tu hoi. Aro etu kina time te blood tu komti hoi koile tu, for example, apuni accident khan happen kurishe, gao te thaka la blood tu komti hoi jaishe na. At least moikhan la body te 5 point something, 5 something liter tu thakibo lage. To etu accident khan time te girishe aro apuni bleeding khan hoishe koile bi chances ase apuni anemia hoi jabo, blood komti hoi jabo, aro tate para low pressure hobo. Aro etu nohoi na ketiaba tu internal bleeding khan hoi, GI na, gastrointestinal bleeding khan nohoile bi pet bitor te enaka problem hoi na internal bleed khan hobo pare, hemorrhoids khan, enaka alag alag bleeding khan hoi na moikhan la ketia anemia hoi jabo, blood komti hoi jabo, etu time te bi hemoglobin komti howa para ena low pressure hobole bi apuni risk, etu bi chance ase. Moikhan la etu circulation bhal para nokuri kena ami la body te heart disease khan, coronary heart disease khan, enaka alag alag enaka ahi time te bi BP komti hobole apuni etu bi chance ase. Etu logote infection, sepsis khan hoishe time te bi apuni BP tu drop hobole bi chance ase. Koa nishina precautions khan moikhan kinaka lobole lage, dehydrate nokuri dibo lage, pani khan plenty khai thakibo lage. BP tu bi time and again check kuri thakibo lage na, apuni body komjor wala, komjor wala he jai ase koile tu etu BP komti hoile bi enaka hoi jabo. Aro apuni ketia apuni olop chakar khan ahibo, nohoile bi apuni la theng hat khan olop thanda hoi na jabo, enaka hoishe koile pressure test kuri sabi na. Ketiaba tu apuni low BP hoile gao button tu thanda hoi kena hat khan bi thanda hoi na gao button bi thanda hoi na thakibo. Late night stay kuribo aro morning te thik para proper sleep pa nai koile tu ami khan la BP bi drop hoi jai aro chakar ahi thakibo whole day na. Etu karne at least 6 to 8 hours normal sleep tu, deep sleep, sound sleep tu lagi ase. To etu bi maintain kuribo lage. Aro kunuba to shortness of breath hoi jai na, olop saas lobole bi olop dukh pai kena enaka breath khan apuni BP drop hoile bi ketiaba toh enaka restless hoi jabo because of poor blood circulation, poor apuni anemia howa para ketiaba toh enaka shortness hobo breathing te, aru tate apuni low BP thakibo. Hypertension nishina etu hypotension ase, etu bi olop risky ase, toh etu ignore nakuribo lage. Low BP related te issue te moikhan digitalis, crataegus, nohoile bi cactus grandiflora, enaka combination drops, Angiodon, etu khan bi pabo. Aru etu khan regularly 2-3 months use kuri thakishe koile apuni BP bishi drop kuri na thaka toh normalize hobo. Aru koi kena aha khan symptoms sob ahi ase na, apuni low BP hoi kena blurry vision hoishe, chakar ahi ase, aru apuni bishi thanda hoishe, theng hat khan, aru vomiting lagi ase, enaka na bishi komjor hoishe, enaka khan ahishe koile toh apuni toh low BP hoi ase na. Toh supposingly apuni dawai nathaka laga jaga te thakishe koile toh enaka ahi time te put apuni la hat te dawai khan thaka nai koile toh salt pani na, nimok pani hoile bi khilai dibi emergency use karne. We have to be very careful. Etu lifestyle diseases khan para moikhan ke bishi problem olai ase na ajikali. Etu karne para tak ami khan regular checkup thakibo lage. At least pressure khan apuni high BP te ase koile toh two three times in a day pressure check kuri thakibo lage. Aru high BP nai koile bi monitor kuri thakibo lage apuni la health tu time and again. Sugar khan nishina nohoile bi pressure khan time and again check kuri thakibo lage. Health monitoring is very important. Khali bimar hoi kena ami khan hospital bisari hoile bi ketiaba toh late hoi jai. Etu karne etu khan enaka khan toh ami khan para bi ghor te eni pressure apparatus khan thakishe koile toh enaka regular checkup kuri thaki in order to avoid any risky situation. Take care of your health. Thank you.